Akhudiba, ihsa Sangtamrü müyurü rikude khütang salüm müdhesohre. Chanya ikaiji la pümba tsü apa tu dama, ta ihsa müyurünü, tu tikehrünü, tu thsayarünü, tsü müdhenung süta chonü. Nührünü müngishede, atu ade tu nengdang ihsa apüm, ENPO nü nüpüm müchiyaro, tu ihsa apüm nengdang tsü. Tu thsanung mümüdhekonü, nührünü müngishe kang mütsaiko, ngishesohnung shulüm, ikaiji la pümba, nührü te, tu tikehroro, hütsü ngishesohnung ta, yorobai. Adrongnü cho müchi tsiyare, enlurünü support müthsare. Mahkhang ihsa ENPO lokala müngisheta chonü, chenge ta tikehre choyale. Ta chenge müdhesohnyüba khüdu tsü. Enlurünü atikehdenü, ENPO rünü tikehba state demand thsadenü full support thsarochobai. 2010 la ihsanü statehood chingcho. Ta chota wüde mütsanüba state government nü autonomous council recommend thsaba roba 2015 la ihsa public memorandum, referendum pümba, public rally khyaba, ihsanü hütsü mükyanung. Nothing more, nothing less. Ikya state tenü ikya asü mükyanung, azau sü mükyanung. Ba ihsa chotanü rocho. Hütsüro, tali hütsüba same stand 2018 la, hütsüba demand reiterate thsacho ihsanü. Hütsü ihrü tu yocho, hütsü tu thsanung nü, ba chotanü rocho. Hütsüro, chenge, tashi ihrü enlurünü, ade tu chinyaro, hütsü adrongnü müngishe yarü mah, ihrünü full thsaze chorore. Ade yusi khüdu latest yo, yu khüdu yonung, tikeh yaba yo. July 26, atsiba kang 2023 la ihrü viewer la pümcho. Pümba chotade enlu ENPO, ENCOA, ENWO, ENSF, tribal ho yo leaders riku. Ihrü apüm shibülung pümba chota wüba, chotade yoba tsü autonomous council thsakhangla mükyanung nü. Ba chotacho. Hütsü bekhyah ihrü draft me khüdu aronü pümba külüpcho. Ihrünü hütsü mükülüpchehnü, mükülüprenü, ihrünü support müthsa, ihrünü minü hütsüba shitai. Atu ihsa ENPO nyitsarü, ihsa nyitsarü rikudinü tsipunung shulüm. Ihsa yo future thsanung shulüm. Hikyanung nü. Ba ihrü pümba point khangla point. Külüpba ENCOA te final thsanungba nyümkeh shishicho. Ta ENCOA kang final thsanung nyümkeh shishichoba ENCOA nü handover thsaba ENPO kang thsanü. Ta ENPO nü hütsüba draft shati tsü külüpba MHA la submit thsanungba chotacho. Ta chenge shati khüdu roba circulate thsayaba tsü. Apüm kihla chiyaba tsü. Hütsü tsü hütsü mah. Hütsünü CM kang December mükyüba khüdula MHA nü handover thsacho shati hütsü. Hütsü adrongnü hütsü mah, mücho mübüla yonyüba khüdu ihrü hilang karoba confirmation khyaba tsü shati tsü original disbar lümcho külüpba MHA lümcho külüpba tsü hütsü. Hütsünü yujeba la shati hütsü tsü CM kang chapba confidential e nü. Sade tanguso, ta state government nü recommend thsa. State government tu recommend thsaro, hütsü tsü piba dunü, hila MHA rünü tu külüpnung külüpnung nü, choba chota ju yu khüdu licho. Hütsünü, ta CM nü ihsa ninü lümthingba tsünü, abinü, enlurü kang, yocho kyo December mükyüba khüdula handover thsaba. ENPO rü tsing. Discuss thsa. Shati hütsüla, akhyaba likhang khya, amükhyaba likhang pe, ayoba likhang yo, külüpshin, daba ikhang chang cho. Ta, hütsüba shati biba, khüdubi ihrü February 12 la, khüdubi Jafu la tsiko, ENSF, ENWO, ENCOA rikumi tsiko, ta ENSF ka ENWO tsü müro, tuninü mürocho arübarü müdhenung. Ta hütsüba tsü mütsaba thali ENCOA rünü 14 February la Tourist Lodge Dimapur la tsicho. Tside apüm ENPO ze mado, talk team ze mado, ENSF rü, ENWO rü, apüm frontal organizations apüm zeba chodaba hiba hila mükyanung cho. Tunü shati hütsü yo chodanung thsacho mah ENPO rünü hila manipulated draft e. Hila pa külüpchoba yo mükyanung e. Müchodanung hila cho, cho müchodaba hütsü nyümong apüm kheh thimüsunü. Autonomous Council la mükyanung nü. Ba kheh thimüsucho. Hütsüba ground la, hütsüba base thsaba ihrü tsü hütsü nguchirochoba enlurü tsü. Ade dashi chodaroba tsü. Ta nyima khiyu alang tsü de chüroba tsünü ihrünü yuje tsü tunü hütsü müdhenung shulüm enlurü ihrü mükya tsü date 15 la hilang karoba, Delhi lang karoba, ihrünü 18 la ihsa ade interlocutor eba A K Mishra hütsü abi yola, abi yo Joint Director roko Nagaland House la ihrü sü chotako hütsüba khangla nyezerü la Home Secretary yanglang chotako tsü la IB Director zele, Additional Secretary zele, ta A K Mishra rü apüm zele. Hütsüde chotade khütang tsangtsa khüdu ihrünü yoba tsü arüh te ade nührünü ENPO rü khyang tu chanü icho. Hütsüba shidi ade chang. Ihrü tsü la draft dubu lümba chang, draft chang, chang de arüh yoba tsü. Hitsü draft mah. It's just a working paper. Khali working paper. Ade tu dikeh kalabra bai. Hütsü hi draft mah. Tsünü hi chanungba tsü arühnü direct cost müchanung. State government khyang shadi tsü ihrü müthehshaba. Nührü khyang chaba shadi, ihrünü müthehshaba shadi hütsü tsü biba chotaba tsünü hütsülanü tutu thsaba khangla state government nü abi yo comments khüdu thraba müthehshaba du ihrünü hütsüba khanglang du tu rungnümnü rungnümba ENPO khyang shadi tsü ngusohnungba rü mah. State government nü comments müchade ihrünü müko chanung arüh lalingcho. Hütsütade chotaba de ihsanü nyishenung khüdu tsü FNT lü tangshi yaba tsü FNT tsü aneng due. Ta hütsü pohki arühnü lüsüba arühnü draft ahi khüdu nyima CM khu chaba ihsanü mahba circulation tsü taye yoyaba tsü hütsüba draft arüh working paper hütsüba tsü arüh rungnümchoba. To hütsüla content itself ihsanü list is clearly defined thsaba tsü abi tsü aneng du FNT rü mah autonomous council mahla public authority hütsü tue. Hütsünü aneng, ihsa aneng ta mütangshikon apohki tu zero ihsa nyitsarünü hütsü nyisherenü tsale. Taba ade yoba tsü unique e roba ihsanü. Country like model eba choshiroba. Ta ihsa müyurü nyishesohnyüba. Ihrü tsibünungba ta atu shulüm asürolangrü ninglang lümthingba nührünü nyishenung khüdu tsü hütsüba tsü ihsa apa state la autonomous council chaba tsü Sixth Schedule pohki müro, Sixth Schedule pohki tsü dure. Ta ihsa tsü Nagaland tsü 371 nü protect thsa yaba tsü 371 nü ihsa khyang riye baba khümcho tingya ye yaba tsünü hütsü pohki lireko Sixth Schedule pohki müronung ihsa yo ade FNT Autonomous Council chingyaba tsü. Hütsü chingching rü mah, hütsü ko tunang khüdu zinung, hütsü ko tunang khüdu thsanung, hütsü ko tunang chingshonungba arühnü hütsüba müthapnü yuje tsü müdhesohnung shulüm yoroba. Hütsü nührünü hütsüri apüm lümthingkonü tuzü tunü mümüdheba mah münyishekonü müthsasohnyilanü ihrünü akohcho igaijenü hütsü chingyele la pümba ihsa Sangtamrü müyurüde khiba tsü atu ihsanü thsanungnü hütsü nyishesohnung yoroba. Ade shadi khüdu CM nü chaba ENPO rünü mükyanung chotsü ihrünü sü ihrünü mii ENPO support thsaba tsü hütsü mükyanung. Hütsü satisfied mah. Hütsü ihrünü ko müching chokyo ihsa long nü ko müchingnung. Hütsüro ihrünü refuse thsacho tueba satisfied mah ihrünü reject eba müthsa mah do. Ihsanü satisfy müthsaba tsü thali alang aru atu chotanungba alang khyangbanung shulüm. Hütsü khüdu alang yoba jüchoba khu chotaba hütsü bekya chotacho hiro. Hiba hila ihrünü nü mah. Hiba hila ihrünü nü khyaba mah. Hütsünü ihrünü hila adela mükhyachochehnung ba hütsü chota tsichoba ye. Nührünü tsü adrongnü shadi tsü nguba linung. Nyitsarü amkehla circulation thsako media chingko tsüri yapüm. Hütsürila nührü bürünü sü atsanü study thsading. Hütsüla ade yoba tsü hütsüba la second point la nührünü atsanü thingding. Second point la thingde. Hütsüba tsü, hütsüba ihsanü FNT chingyaba tsü, it will be as per the spirit of the regional council system. Thali mah do. Ade tsü ihsa regional council tunü, man autonomous council. Hütsü yo spirit, hütsüba yo ngushila ngushi tsinung. Ba lih tsang thali le, nührünü hütsü sü atsanü lümthing. Tunüo nü hitsü pathsa tunü khüdu yo mah ta ihsa khudin 63 la regional council roba. Müthsaba tsünü 74 la state la amalgamate thsaba khangla ihsa election participate thsarocho. Hütsüba yo spirit, just with certain modification tsinung ko. Hütsü yo thsare ko nührünü hütsü li lümthing ko. Tali point anyüu la, point münga la trah liba tsü ihsa khode hibai tikehnü ihsa Eastern area la, Eastern districts la khütoi officers class 1, 2 yoba lirnü, ya nguchi yarnü yuchoparü. Ihsa nyitsarü apa jaga la liba, mütam la liba nguchi yaba. Apüm tsü la ronung de, ade kala ihsa ENPO area la officer short, staff short thsa. Officer tsang run müko thsa adrong lirübai. Achola atu ihsa bürü nyitsarü mülinü ade müronüm sheba tsü cover thsachenung mah. Hütsüeko nührünü hütsü thsa, hütsü lümthing. Third grade, fourth grade appointment thsanung eba tsü, it'll be as per the norms of the state government's selection board. State government yo selection board tu liro ade NSSB, NPSC alana liba. Hütsüri kyo arüh yo under la du thsanungba mah do. Hütsüla ihsa taba land owner yo issue liba thsanung erobai. Hütsüri thsa, ihsa apa jaga la ihsa tu ihsa chenung. Ta state government nü thsanungba apüm. Hütsünü nührünü hütsüri sü lümdhing song yarobai. Ta ihsa FNT area la atu post creation thsanung thsata le khangla, hütsüla trahkeh liba tsü nührünü shadi tsü ngu khangba linung khe. Hütsüla trahkeh liba tsü, it'll be as per the concurrence of the state government. State government nü concurrence müchade, ihsanü post create thsanung sü müko. Hütsünü apüm ihsanü kone, mütsütanü, ba yo mütsünü. Taba ade financial yo issue la tsü minü. State government nü through the state budget, ihsa khyang as per our requirement, ihsa thsatacho yo hisab, manye ihsa yo population hisab, arühnü allocate thsanung, taba hütsü tsü audit tsü assembly la, annual assembly session la put up thsaba, hütsünü arühnü tsüla put up check thsa bichinungba. Hütsünü ade ihrünü apüm te kihchi yaba tsü, apüm te nyicheh sohnyüba tsü, ade shadi khüt khiba tsü working paper circulate thsacho, CM nü ihrü khyang chapba, ENLU khyang chapba, ENPO te discuss thsaba, ENPO nü hila manipulated e, müchotanü yaba tsü. Hütsü tsü biba khüdubi. Atsanü chotaba hütsüla ihsa khingyeba kya, ihsa mükhingyeba pe. Ta külüp shikonü state government ya comments chanung shulüm ihsanü ba nguchirenü hütsü ihsa nyitsarünü hütsü ajingchoba linung mah-o. Ade nü mah konü reservoir la tu thracho, reservoir la, MHA la hütsü lümcho lanü du biba rungnümba müheshoba. State government hütsü shita hütsü chang tu khangla bu tsüla changkaroba hütsü ta kheba mükheba nührüba lümthing. Hütsüeko ihsa nyitsarü atu shulüm lümni sohnyüba tsü ihsa mütikehnung thsala to ba ihrünü hütsü shulüm ENLU rüku hilang karoba ministry rüku te shirüba home ministry nyitsarü shirükonü atu shulüm ihrünü to nührü chotaba to khiba to ba tsü tsini kyanungba to nü mah konü atu ihsa süsohnü münguchinung shulüm. Hütsünü ihrü karochoba tsü nührünü atsanü lümthing. Atsanü takonü ade election la müzehnungba tsü nührüba lümthing ihsa hila government te chota wünungba, tu nguchi wünungba. Ta ihsanü hütsüba la müzeh khang ihsanü atu atsungkyang linung mah-o. Ba khüdu, the draft tsü ihrünü khenyeba tsü khiba working paper circulate thsacho CM nü ENLU nü ENPO te chotanung tsicho. Hütsü adrong nguba linung hütsüla tsü khüdubi tsarenü ade tanung müsü pümba. Khüdu khanglang point atsanü discuss thsarünü ihsa atu shulüm tsü ajingcho thsanung mah konü. Nührü tsü müyode ihrü müsi mükyangchonü. Müyoko atu ihsa nyitsarü müyurü thsade. Ihrü tai thsanung ko tsünü ihrü sü nührü te tsü khiba tsü atsa tsü nyicheh sohnü mükaroba. Ta ihrü stand tsü ENLU rü ayaba tsü ihrü stand tsü tunü tsü nührü te müdhesohnyüchoba. United Sangtam la langnürüti, yangthsa yangzirüti, müyurüti, chünye ihsa yucho te changdanyiba yu khüdu nye tsü müdhesohre. Tsingrangba ko müyurütinü lunglangnü chünye pümji la rü pümsohle. Ko hi ihrü tsunung khinung nengdang mah. Tange United Sangtam langnürü atsa lile ko, parünü müdhenung thsa, nguchi atsa nguchinung shulüm, Eastern la MLA rü müke, apüm chenge Delhi la ro pümre, hütsü ihrü tsü shulüm, pekyak kyonü roh-i la pümre. Ko hiri tsü, changkanung mah, ta hitsü yukheh. Hütsüeko, hila yonyiba yu khüdu tsü, Sangtamrü tsü amüdherü yucho khüdu lile. Hütsüeko, chenge ihsa langnürü papa te, ihsa langnü ziyale. Hi apüm tsü Tsingrangba khyang anengse jang, ko nguchi atsa nguchinung tsü apüm mükapnung. Nguchi atsa nü singe singe, nü nguchi nguchi yulu müsünung. Hütsüeko hila, chenge Eastern part la, tuturü khiyu chüro yaro. Hiri chüroba hi tsü state government nü ihsa müdhingnyicho pasanü mühle. Apüm tsü nguchinung lümdhing yale. Ta state government tsü thungyingnü ihsa khiyu nguchi apüm nguchichiba yo mah. Study thsare, lümdhingba yucho khütoi Nagaland la liro. Hiri apüm nengdang lümdhingba yuchore planning thsare. Hütsüeko development aspect la thsanyesü. Ihsa tsü, ihsa backward fund, lüpcho chiba hi tsü ihsa azikeh müliba, history shulüm jürba. Kang hiri tsüsü, ihsanü tu hesap la tsü yaro, nü ihnü müdhele. Hütsüeko yonyiba yu tsü ye, Tsingrangba-nü müi, United Sangtam sü, papa tenü, lang thüre la langnü rorü yucho khüdu lile. Hütsüeko, ihsa ate nguchinungba tsü, Nagaland la, tuturü yusi amütsa liro, United Sangtam mütsa la mütsanang tsale. Khai lümdanung liro, nchedanung liro, ihsa shirütaba yu atsauba lümda tsiba hütsü atsau thsanung. Ko hila tsü state government te ihsanü sürü sürü tsü pümnye, ihsanü lümlong tsü asalang la changdanü mülikhang la nü itsü Chief Minister mükangko. Chenge rokre apüm tsü züduba afü khüdu thsa lile. Ko hita thsaba yare khüdulang müki khüdulang pümle chenge. Hütsüeko hiri mii majority-nü nung tsü lümdhingnungba hila party yu mühle. Ihsa apüm asü akang apüm tsü khüdu du lile. Hütsüeko nung United Sangtam yucho la yang maybe yang thsarüti majority hitsü tasünü lümdhingba ako münguchi atsa linü müchota kang münguchi kang ihsa yucho sü parü khanglang kangbenung. Hitade parü khanglang pümde ihsa tukangnung. Papa te United Sangtam langnürüti yucho thsanye ihsanü langnüroko. Chenyeba shitümla ihsa tsü münyicherü kangkang le mütsanung. Hütsüeko yo majority dangkhidangnang yucho asha mükhenung sü apüm. Ihrü test tu yonung liro yong. Ko ihrü sü tu nguchinung atsalang liro akokcho nguchinung. Ate election royale. Election roba tsü yadi yo chingchi za kongkoba tsü mah. Tanye khütaba state government khüdula ihsa müzenung, ape müchang chanung, atsunung sütsung, anguchi zung chinung sa. Hütsü mahkhang la atsunung akhenung de chingchi pümnung, ihsa nguchi atsa münguchi kang la ihsa apüm nengdang amüchingcho thsanung. Chenyeba shang tsü mükiba khüduba shang 21st century. Akhya müdhe hitoi chüroyale. Tsingrangba lakpe langnürüti münguchiti hitoi tsiyale. Ko ihsa bete choba nguchiti hütsüri ihsanü mümüdhe kang la ihsa tsü khüta lümlong lirü khüta Tsingrangba jingte sü müyurü bete sü ihsa tsü atsa-i ko yonung. Hütsüeko United Sangtam majority langnürü te yore, yuchobarü te tsütsünü tsatanung mükümnung, ko tsü nguchinungba. Tsingrangba te tsatanung mükümnung, hütsü tsü chingchonungba. Hütsüeko, chünye Nagaland la, nyübong papa papa royale. Ko khütoi amüdhe shüroro, lümlong tsüroi papa, adrong rore. Chünye müyurütinü, palu palu lümcho, nung shongnü rashile. Tanye yu khüdu. Hitsü amütsa lüm müiba, ihsa salüm la sü müliba. Dangkhidangnangnü, nguchi atsa nguchinung, ihsa apüm chingchonung shulüm. Hütsü thsakhang ihsa apüm amüwanung thsanung. Ihrü chünye la roba tsü, hita nyübong tsu müro. Hi ihsa apüm yo, yukheh khüdu lile ko tsü lümkehsohnyire. Hi yukheh khu, atu, Tsingrangba müiba, ihsa yorütaba, nguchi atsa khürü lang atsa khürü chüro khangla. Hi khunü du ihsa, lüpcho tsü amüwanung suronung. Ade ihsa, langnürü, sürongke abinü khütoi shangnang yoko, hütsü apümnü repeat müthsare, abinü yoba tsü ihsa apüm nyicheh. Ako ihrü alümta yo yu amütse. Ko trakta khang lile. Amale, palu palu yucho, tsacho la, interest la mah. Hütsüeko United Sangtam, ihsa tsü, United ko tsüchehba, hitsü sü thsanye, yukheh mülakhe, hütsüroh-i tsü nguchi tsü, atsauba la nguchinung mükümnung thsa. Tanye aneng amülak tsü yoba, ihsa nguchi tsü, parü te pishuba müthsakhang, parü yuchonü müsa, te mükünyangnung mah-o. Hütsüeko, Tsingrangba nengla yore, suro apüm la, lithroti, yangdongti, amülung babati, dangkhidangnang müküpdong, ko ihsa apüm, khyah khüdu, lümlong khüdu thsaba, nguchikhang thsanung. Ihrü state level la nührünü pümsohle. Ihrü thsanung khinung nengdang mah. Ta ihsa apüm thsanung khyanglang. Nührünü ihrü te tu yonung yo. Ihsa apüm khütubinü lümlong tsü khangtruba chotakhang. Ihsa United Sangtam tsü. Parünü kihchinung. Ihsa parü kala mii. Ala amüwa linung. Tsingrangba-nü ihsa apüm te müwajünung. Tsingrangba-nü yuchirü apüm müwajüng.